Danus, labda karya, sida sidaning don. Om Siddhirastu Namo Namah Swaha. Ya. Ya, nunas gambaran. Oh, nggih, nggih, sementara kami kena. Sekarang di kene, bro, apa? Aduh, nah, mangkin, pamilu. Ringin, pangabdi, dan puja. Rahayu, Danus, labda karya, sida sidaning don. Om Siddhirastu Namo Namah Swaha. Nah, itu dia karya. Kapan pulang, Mbak, dari Surabaya? Ketemu orang dari jauh, guys. Dari mana, Mak, asalnya, Mak? Dari Jawa. Logatnya Bali. Dari Singaraja. Oh, wis suwe ora ing Singaraja ki mlebu, Mak e? Sing ngerti, no. Ini langsung ngene kayu sing depan iki sami.